Il était une fois, dans un pays rempli de soleil et de rire, un village si beau qu'il ressemblait à une peinture. Ce village était le foyer du roi Shima, un roi aimé de tous parce qu'il était aussi sage que bienveillant. Son grand cœur veillait sur tout le monde, s'assurant que chacun soit heureux et en sécurité. Le roi Shima avait une grande famille avec 2 épouses. Sa première épouse, Uli, lui avait donné 3 filles, des princesses aussi belles que le soleil du matin. Ensuite, il y avait Ushi, sa seconde épouse, qui lui avait donné 2 fils courageux, futurs rois du royaume. Les princesses étaient connues pour leur esprit joueur. Chaque jour, elles couraient pieds nus hors du palais, riant et criant, jouant à des jeux et s'amusant. Elles allaient à la rivière, éclaboussaient l'eau et se couvraient de boue. Leurs robes se salissaient et leurs cheveux étaient en désordre, mais elles ne s'en souciaient pas. Elles se sentaient heureuses et libres. Mais tout le monde ne pensait pas que c'était ainsi que des princesses devaient se comporter. Elles sont trop sauvages, murmuraient les gens. Pourquoi ne se comportent-elles pas comme de la royauté, se demandaient-ils. Cela rendait leur mère, Uli, très inquiète. Elle les asseyait souvent, sa voix douce mais ferme, « Vous êtes des princesses, mes chères. Il est temps d'agir comme telles. » Mais les princesses se contentaient de rire et de s'enfuir, leurs esprits aussi libres que le vent. Elles voulaient être comme tout le monde, jouer, explorer et aimer la terre qu'elles allaient un jour protéger. Certains dans le village les considéraient comme des folles. Pourquoi ne voient-elles pas qu'elles ne sont pas comme nous, disaient-ils. Mais les princesses ne s'en préoccupaient pas. Elles croyaient qu'être fidèles à soi-même était plus important que de porter une couronne. Malgré les inquiétudes de leur mère et les murmures des villageois, les princesses continuaient de danser avec le monde, leur cœur aussi sauvage et libre que le beau village qu'elles appelaient chez elles. Dans ce village, il y avait habituellement un festival qui avait lieu chaque année. Ce n'était pas un festival ordinaire, c'était pour que les frères des princesses trouvent des épouses. Le jour du festival, la place du village était animée de couleurs, de musique et de l'odeur sucrée des mets festifs. De belles jeunes filles du village, et même de lieux éloignés, étaient venues. Elles portaient leurs plus belles robes et dansaient magnifiquement, espérant qu'un des princes les choisirait pour être sa femme. Mais dans le palais, les 3 princesses observaient depuis une fenêtre, leurs pensées loin des paillettes et de l'or. Lorsque des hommes venaient demander leur main, les princesses trouvaient des raisons de dire non. Il est trop fier, disait l'une. Il pense que son or peut acheter l'amour, soupirait une autre. Même lorsqu'un homme très riche d'un autre village venait avec de nombreux cadeaux, les princesses secouaient simplement la tête. Elles lui éclaboussaient de l'eau lorsqu'il disait qu'il voulait épouser les 3 pour en faire ses 7 épouses. Cela faisait beaucoup parler dans le village. Quelle folie, disait-il. Elles refusent tous ces hommes riches et puissants. Leurs parents, le roi Shima et la reine Uli, étaient perplexes et un peu tristes. Pourquoi ne vous mariez-vous pas, demandait-il. Vos frères sont prêts, et vous êtes les aînés. Mais les princesses souriaient seulement et disaient, quand nous trouverons le véritable amour, nous le saurons. Le festival pour leurs frères était magnifique. Les jeunes filles dansaient et riaient, espérant attirer l'œil des princes. Et bien que les princesses admirassent le courage de ces filles, leur cœur aspirait à quelque chose de différent. Elles ne voulaient pas d'un amour trouvé en un jour. Elles voulaient un amour qui les comprenne, qui voit au-delà de leur couronne. À la fin du festival, alors que les frères trouvaient leurs épouses, le village parlait encore plus. Que deviendront les 3 princesses insensées, murmurait-il. Mais les princesses ne s'inquiétaient pas. Elles croyaient en leur cœur que le véritable amour n'était pas quelque chose que l'on trouvait dans un festival. C'était quelque chose qui vous trouvait à son propre moment, à sa propre manière. Au fil des saisons, alors que la lune dansait dans le ciel, les princesses devenaient de belles jeunes femmes. Elles observaient les feuilles passer du vert à l'or, pensant à l'amour et à ce qu'il signifiait pour elles. Elles voyaient leurs frères heureux avec leurs épouses, et quelque chose se réveillait dans leur cœur. Peut-être, juste peut-être, était-il temps d'ouvrir leur cœur à l'amour, mais il devait être vrai, l'amour qui les verrait pour ce qu'elles étaient vraiment. Un soir, sous un ciel rempli d'étoiles, les princesses allèrent voir leur père, le roi Shima. Elles avaient une requête qui fit lever les sourcils du roi, surpris. « Père, dirent-elles, leur voix résonnant d'espoir, nous voulons un festival pour nous. Un festival où les hommes peuvent montrer leurs talents et compétences. Nous voulons trouver l'amour, mais il doit être vrai.
Le roi Shima regarda dans leurs yeux, voyant la sincérité briller en retour. Il savait que ces filles étaient différentes, leurs esprits libres et sauvages. D'abord, il pensa que cela ne faisait pas partie des traditions du royaume. Mais néanmoins, il se dit que peut-être, c'était leur manière de trouver l'amour. Alors, avec un hochement de tête et un cœur plein d'espoir, il accepta. Qu'il y ait un festival, annonça-t-il, et le village s'agita de nouveau d'excitation. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre, des coins du village aux terres lointaines. Les prétendants se préparaient à gagner le cœur des 3 princesses. Ils pratiquaient leurs compétences, polissaient leurs talents et rêvaient d'amour. Le village bourdonnait d'anticipation, les tailleurs cousaient de beaux vêtements, les chefs préparaient des festins, et les musiciens accordaient leurs instruments. Cela allait être un festival comme nul autre. Les princesses regardaient le village se transformer. Elles voyaient l'impatience dans les yeux des prétendants, la joie dans les cœurs des villageois. Elles ne savaient pas ce que le festival apporterait, mais elles ressentaient un frisson d'excitation dans leur propre cœur. Peut-être, juste peut-être, parmi les jongleurs, les poètes et les guerriers, elles trouveraient ceux qui sauraient voir au-delà des couronnes, ceux qui sauraient les comprendre. À l'approche du jour du festival, l'air se remplissait d'un sentiment d'émerveillement. Les princesses se regardaient, leur sourire disant ce que les mots ne pouvaient exprimer. Elles étaient prêtes à plonger dans l'inconnu, prêtes à trouver l'amour, mais seulement s'il était vrai. Le village attendait, les prétendants se préparaient, et les étoiles regardaient d'en haut. C'était le début de quelque chose de magique, quelque chose qui pourrait changer leur vie à jamais. Le jour du grand festival arriva, brillant sous le sourire du soleil. La place du village était animée, bourdonnant comme une ruche d'excitation. Les hommes du village et des terres lointaines venaient, leur cœur déterminé à gagner les princesses. Ils arrivaient habillés de leurs plus beaux atours, muscles saillants, sourires larges, et cadeaux en main. Certains apportaient de l'or, d'autres se vantaient de leurs terres, et beaucoup montraient leur force et leur beauté, chacun espérant attirer l'œil d'une princesse. Les princesses observaient tranquillement, leurs yeux pétillants de malice. Elles voyaient les efforts des prétendants, chacun essayant de surpasser l'autre. Mais au fond de leur cœur, elles savaient que l'or et la force n'étaient pas ce qu'elles recherchaient. Elles voulaient quelqu'un qui saurait voir au-delà de la surface, qui comprendrait leur cœur. Alors que le soleil commençait à se coucher, projetant une lumière dorée sur le village, les princesses se dressèrent devant la foule. « Nous avons un défi, annoncèrent-elles, leur voix claire et forte. Pour gagner nos cœurs, vous devez faire plus que montrer votre richesse ou votre force. Vous devez deviner nos vrais noms. » Un silence s'abattit sur la foule. Des noms? Mais qui connaissait les noms des princesses? Elles étaient connues partout comme les 3 princesses insensées, leur vrai nom un mystère pour tous. Les prétendants furent stupéfaits. Deviner leur nom? C'était une tâche qui semblait impossible. Ils s'étaient préparés à montrer leur puissance et leur richesse, pas à résoudre des énigmes. Mais les princesses étaient sérieuses, leur sourire malicieux jouant sur leurs lèvres. Nos vrais noms, répétèrent-elles. Celui qui les découvrira saura qui nous sommes vraiment, et seulement alors il pourra gagner notre cœur. Le village tout entier attendait, le suspense devenant palpable. Les hommes fronçaient les sourcils, réfléchissant, se rappelant chaque interaction avec les princesses, chaque mot échangé. Ils se demandèrent ce que ces noms pourraient être, cherchant dans leur mémoire pour trouver un indice, un mot, une phrase, quelque chose qui pourrait révéler le secret. Les princesses, quant à elles, observaient, leur cœur battant à l'unisson. Elles savaient que cet acte déterminerait qui parmi eux voyait réellement au-delà de l'extérieur, qui comprenait leur essence. Les étoiles commençaient à apparaître dans le ciel alors que les prétendants tentaient de résoudre le mystère. Les réponses fusaient, certaines proches, d'autres totalement erronées. Mais aucun ne trouva les vrais noms. Ce n'est qu'à la fin, lorsque la lune brillait haut, qu'un jeune homme du village s'avança, ses yeux montrant un mélange de détermination et de compréhension. Il était simple, pas riche, ni particulièrement puissant. Mais il avait passé des années à observer les princesses, à comprendre leur cœur sauvage et libre. D'une voix calme, il énonça les noms que personne d'autre n'avait pu deviner. « Je connais vos noms, dit-il, ces mots flottant dans l'air du soir. Vous êtes lumière, esprit, et cœur. La lumière qui guide nos pas, l'esprit qui voit au-delà de l'horizon, et le cœur qui aime sans condition.
Un silence se fit alors, lourd de suspense, avant que les princesses ne sourient. Leurs yeux brillaient de reconnaissance et d'émerveillement. Oui, dirent-elles doucement, ce sont nos vrais noms. Le village entier retint son souffle, surpris par la simplicité et la profondeur des noms choisis par le jeune homme. Les princesses s'avancèrent vers lui, leur cœur battant fort, sachant qu'il avait vu au-delà de leurs apparences et avait compris leur essence véritable. « Tu nous as trouvés, dirent-elles d'une seule voix. Et maintenant, nous sommes prêtes à te suivre, car tu as vu qui nous sommes vraiment.